صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай РабиӀул-аввал бетта чу да вай, вай пайхамар ваь бетта чу да вай. Вай пайхамара хотталуш дола хӀама, вай Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, мовлата вӀашагӀкхийтача из хьоахаде деза вай. Нах вӀашагӀкхийтача метте укх бетта къаьстта вай из дукхагӀа хьехадеш, из тарих вай совдоаккхаш, цунца хотталуш дола хӀама вай дувцаш йола ха я ер. ТӀехьа тӀайоагӀача хана чухь пайхамарца долаш дола хӀама, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, вайна юкъе дикагӀа довзаргдолаш, ховргдолаш воашта а вай дезалашта юкъе из дувца деза вай. Из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, иштта пайхамар ва из, Даьла элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «كل نبي دعا بدعوته», масса вола пайхамар ший дуӀаца Даьлага кхайкав, йоах. «في الدنيا», дунен чу, «وادخرت دعوتي», сай дуӀа юхе дитад аз, йоах пайхамаро, «شفاعتي لأمتي يوم القيامة», кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа сай умматана шафаӀат дехаргдолаш сай дуӀа юхе дитад аз, йоах пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Дала цун шафаӀат кӀал совца долда вай. وعن علي بن أبي طالب, воӀо дийцад-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хилар, قال, аьннад: «أشفع لأمتي», сай умматана шафаӀат дергда аз, аьлар пайхамаро, «حتى ينادي ربي», са Даьла сога кхайкалца, تبارك وتعالى، فيقول عز وجل, Веза-Воккха волча Дала аргда вай пайхамарга: «أقد رضيت يا محمد؟» Раьза вий хьо, Мухьаммад, аьнна. Раьза вий хьо аз хьайна луча хӀамана, аьнна. فأقول, аргда аз, йоах цо, ربي, са Даьла, قد رضيت, хӀанз раьза ва хьона со, аьнна, аз аллалца Дала шийна лургда, йоах пайхамаро. Дала Къуръан тӀа йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. ولسوف يعطيك ربك فترضى. Хьа Дала хьона лургда хьона, тӀаккха хьо раьза хургва хьона, аьнна, Дала Къуръан тӀа вай пайхамарга аьнна, аьннад. Иштта пайхамар ва-кх из, الذي طابت الدنيا ببعثته. Дунен чу из вайтарца, дунен чу из гучаваккхарца Дала ер дуне хоздаь пайхамар ва из. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. الذي كاشف الغم بذكره. Из пайхамар хьоахавича, гӀайгӀа дӀайоалаш вола пайхамар ва-кх из. ХӀана аьлча моллагӀа вайга гӀайгӀа еча, из пайхамар хьоахавича, пайхамар вийцача, адаман юкъера гӀайгӀа дӀайоалаш вола. الذي, из пайхамар ва из, حينما يقول الأنبياء, масса бола пайхамараш кхайкаболаш, يقول الأنبياء, пайхамараш аргда, хӀара пайхамаро: نفسي، نفسي, аз дехар сай дегӀ да, сай дегӀ да, аьнна, къематдийнахьа масса вола пайхамар кхайкача дийнахьа, يقول, ше яхаш хургва из: أمتي، أمتي, аз дехар сай уммат да, яхаш, иштта кхайкаргвола пайхамар ва Дала вайна вайтар. Из пайхамар варца дуне Дала хоздаьд, цу пайхамарца ялсмале Дала хозъяьй, Дала цунца саца моттиг вай йойла. Амма бакъда вай пайхамара тӀехьа цун мажлисе гарга хургдолаш, цо яхача хӀаман вай тӀехьа хургдолаш, вай йоаккхаш йола ха, Даьла раьза веш йола оагӀув хьа а еш, дикача хӀаман тӀа а кхувш яккха еза вай. Тахан иштта хьоахадергдар вай царех цхьа хӀама малагӀа дар. Вай уллув латташ бола нах. Пайхамара мишта кхебаьб ший уллув латташ бола нах, асхьабаш. Пайхамара кегийчарна мишта даӀват даьд. Моттиг къаман юкъера лораеш мишта хиннай, ший умматана хӀама мишта лорадаьд. Иштта цу хӀамах хотталуш дола хӀама да тахан вай хӀаране, де дезаш вай хӀаране хотталуш, саго ший цӀен нах лорабер, ший дезал лорабер. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: يا معاذ, аьнна, МуӀазага даь васкет да элчано, قلب شاكر, хам беш дола дог дех аз, ولسان ذاكر, Даьла хьоахавеш бола мотт бех аз, وزوجة صالحة, цӀена Ӏамал еш йола фусам-нана ех аз, تعينك على أمر دنياك ودينك. Хьа дина а, хьа дунен а балха хьона гӀо дергдолаш. Уж хӀамаш-м خير ما اكتنز الناس, наха ганз мел яь долча хӀамал дикагӀа долаш дола хӀама да хьона из яхаш, иштта Элчано хьоахадаь хьадис да. فإن الأسرة, сага дезал, من أعظم هبات الله تعالى للمرء في حياته, къонахчоа Дала дунен чу деш долча совгӀата юкъе дикагӀа дола совгӀат да сага дезал балар. قال سبحانه عن سيدنا أيوب عليه السلام, Айюб-пайхамар хьоахавеш метте Дала Къуръан тӀа йоах: ووهبنا له أهله, цун дезал, цун цӀен нах цунна совгӀата балар оаха. ТӀаккха уж нах хьона дезал балар, хьа уж цӀен нах хилар, из совгӀат долга Дала Къуръан тӀа цу дешаца хьайоах, совгӀат дир оаха Айюба. Ай цун маӀан: أكرمه الله عز وجل, Дала лерхӀам бир цунца, йоах. Уж дезал хиларца. ХӀана аьлча, уж дезал гулбалар, уж дезал хилар, цо фу ду аьлча, сага бизза болаш бола болх хьалбут цо, дезал боацаш хилча цхьаь хул из. Цун дегаза тем бу цунна царна. Син сапаргӀатало хул цунца. Иштта цӀагӀа дика фусам-нана сага нийсъялар, из من دعائم الأسرة, цӀен чӀоагӀаленах чӀоагӀо я цӀагӀа дика кхалсаг хилар. ХӀана аьлча, цу кхалсаго цӀагӀара дезал нийсача наькъа тӀа боах цо, нийсача наькъа тӀа кхебо цо уж. فقال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا, Дала шун дегӀамех пӀендарах кхеллад яха маӀан да цун, истий кхеллаб шоана, йоах. قال أحد المفسرين, тафсир техача цхьанне йоах: الزوجة, сесаг, من نعمه علينا, Дала вайна деш дикех дика да из, йоах цо. فبها, цу кхалсагаца, تبنى الأسرة, дезал биззий хьаоттабу хьона цо. وتعينه على أمر دينه ودنياه, дунен, дина оагӀорахьа ший цӀен-даьна гӀо ду хьона цо. وترعى أولادها, дезал кхебу хьона цо. وتسعد أسرتها, уж дезал даькъала хургболаш дика кхебу хьона цо. Иштта шийгара дукха оагӀорахьа пайда хьабулаш йола саг кхалсаг я хьона, фусам-нана я хьона. Цудухьа Элчано йоах тхьовра вай аьнна хьадисагахь: يا معاذ، قلب شاكر, хам беш дола догги, ولسان ذاكر, Даьла хьоахавеш бола мотти, وزوجة صالحة, цӀена Ӏамал еш йола кхалсаги, фусам-нани, تعينك على أمر دنياك ودينك، خير مما اكتنز الناس, наха ганз мел яь долча хӀамал дикагӀа йола ганз из хӀама да хьона, йоах. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: إذا أراد الله عز وجل بأهل بيت خيرا, цхьа цӀен наха Дала дика де лайча, أدخل عليهم الرفق, цу наха тӀехьа цхьа кӀаьда-мерза хилар, бахача юкъе, шоашта юкъе цхьа кӀаьда хилар, из чудохийт цар цӀагӀа, йоах. Элчано цӀаькха а йоах, صلى الله عليه وسلم: خيركم, шух дикагӀвар, خيركم لأهله, ший цӀен нахаца дикагӀвар ва шоана, وأنا خيركم لأهلي, сай цӀен ахӀлонца дикагӀвар со а ва шоана, аьннад пайхамаро. عباد الله، إن الأولاد والذرية, дезал, зуррият, من هبات الله تعالى, Дала деш долча совгӀатех совгӀат да из. قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: لله, цу Далла, ملك السماوات والأرض, сигалеи лаьттеи мулк я цун, يخلق ما يشاء, шийна лайнар кхолл цо, يهب لمن يشاء, шийна лайначарна совгӀат ду цо, إناثا, кхалнах, ويهب لمن يشاء, шийна лайначарна, الذكور, маӀа тӀехье совгӀата лу цо, йоах. Кхал бараш а совгӀат аьнна цӀи яьккхай Къуръан тӀа, маӀа бараш совгӀат аьнна цӀи яьккхай. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: إن أولادكم, шун дезал, هبة الله لكم, Дала шоана деш дола совгӀат да шоана из, йоах цо. وقد أدرك سيدنا إبراهيم عليه السلام قيمة نعمة الولد, цу дезала мах ховш хиннав ИбрахӀим-пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Из дезал боацаш ше виса, цар мах ховш хиннав из, цу дезала чам а, царца безам а. فدعا ربه, Даьлага кхайкар из, шийна совгӀат де, Веза Даьла, цӀена зуррият да сона, аьнна. فقال, цо аьлар, Дала Къуръан тӀа йоах из: رب هب لي, сона, من الصالحين, цӀена Ӏамал еш болчарех дезал балахь сона, аьнна. فسمع الله تعالى نداءه, цун кхайкар Далла хеза хезар, واستجاب دعاءه, цун дуӀан Дала жоп далар. قال سبحانه عن سيدنا إبراهيم عليه السلام, из ИбрахӀим пайхамар вувцаш Дала Къуръан тӀа йоах: ووهبنا له إسحاق ويعقوب. Оаха совгӀата велар цунна, йоах Дала. Исхьакъ велар оаха, Якъуб велар оаха. فالولد, дезалхо, الصالح, цӀена Ӏамал еш вола дезалхо, يكون طائعا لربه, ший Далла мутӀахьа хул из, وعونا لأهله, ший цӀен наха гӀо деш хул из, وذخرا لوطنه, ший мехка, ше вахача моттига цар доккхал деш дика хул из. وقد كان العلماء, Ӏаламнах хиннаб, يهنئون من وهبه الله تعالى مولودا, сага дезалхо вича, ويحثونه على شكر الوهاب عز وجل, из дезалхо хьаваь волаш вола саг вий, да, из сутара веш бар уж, Далла хам белахь оалар цар, Дала совгӀат даьд хьона, аьле. فيقولون له, цунга оалар цар: بارك الله لك, Дала беркат долда хьона, في الموهوب, хьона даьча совгӀатагахьа Дала беркат долда хьона, оалар цар. Дезалгахьа аьнна ца Ӏеш, хьона даьча совгӀатагахьа, хӀана Дала деш дола совгӀат из доландаь. وشكرت الواهب, хьайна совгӀат даьча Далла хам болба Ӏа, шукр долда Ӏа, оалар цар. فمن وهبه الله تعالى الأولاد, Дала шийна дезалхо совгӀата венна саг, فليقدر هذه النعمة حق قدرها, ше бе беззача беса, ший боарам, ший хьакъ доллача беса, Дала шийна даьча дикан хам болба цо, йоах. كما فعل سيدنا إبراهيم عليه السلام, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, ИбрахӀим пайхамаро хам баьрах тара, إذ قال, цо аьлар, Къуръан аят да-кх ер: الحمد لله الذي, цу Далла хоастам ба-кх, وهب لي على الكبر, со воккха воллашехь, إسماعيل وإسحاق, сона совгӀата веннача Далла хоастам ба-кх, аьлар цо. إن ربي, са Даьла, аьлар цо, لسميع الدعاء, дуӀа дӀахозаш ва-кх из, аз даь дуӀа дӀахезад Далла, аьлар цо. ومن شكر هبة الأولاد أن نحسن تربيتهم. ТӀаккха вай цу Далла шукр де деза яхаш хьадисаш да-кх хӀанз вай хьа мел доаладераш, вай хьа мел хьоахадаь аяташ. ТӀаккха цу Далла мишта де деза шукр хьайна дезалхо волча? الحمد لله аьлча кӀалхарвоал хьо. Везан Даьла, хьона хоастам бу аз ер дезал сона балара аьлча кӀалхарвоал хьо. Из цу Далла шукр дар фуд аьлча, хьай дезал Ӏа хоза хьакхебар да хьона, йоах цо. Далла Ӏибадат деш болаш, хьайна, наха, бусалба наха, хьай цӀен наха накъабаь болаш. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: الرجل, къонах, راع في أهله, ший дезалгахь, ший цӀен нахагахь Ӏу ва из, ومسؤول عن رعيته, ший дезалах Дала хоаттаргдолаш ва из, йоах. Цудухьа къонахчо Далла хам бе из воалле ший дезал балара, уж дезал дика кхебе беза цо. Из да цун хам бер. فليكثر الأب والأم, дас дукха долда, нанас дукха долда, من الدعاء لأولادهما, шоай дезалашта дуӀа дар. Сенца дуӀа дар? بالخير, дикача хӀаманца. والمعونة, Везан Даьла, гӀо делахь царна дика хила яхаш. والاستقامة على طاعة الله, Везан Даьла, хьайна мутӀахьа хилара нийсъолк белахь уж дӀа. والمحافظة على الصلاة, Везан Даьла, ламаза тӀехьа лоатта белахь, хье ламаз де волча хана жамаӀатаца хьабехаш, царна ламаз Ӏомадеш, ламаза тӀехьа уж сутара беш. كما دعا سيدنا إبراهيم عليه السلام, ИбрахӀим пайхамаро дуӀа деш беса. ИбрахӀим пайхамаро мишта аьннад: رب اجعلني مقيم الصلاة, Везан Даьла, ламаз оттадеш велахь со, ومن ذريتي, са зурриятах бараш белахь, Везан Даьла. ربنا, Везан Даьла, وتقبل دعائي, са дуӀа къоабалделахь, яхад цо. فالأولاد, дезал-м, هم بهجة الأسرة وزينة حياتها. Усрати, цӀен дезал бий, цу усратан фусами гӀадбахар да уж дезал. Царца са паргӀатдалар да из. Хьа дийна волча хана вахаре хозале я из. Цудухьа уж дезал Ӏа дика кхебой, из хозале хургья хьона. Из мел дола совгӀат хургда хьона, амма бакъда Ӏа уж во кхебой, уж бахьанца кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа жоп оттаргва хьо. Иштта долаш дола совгӀатех совгӀат да-кх Дала къонахчоа вежарий балар, йижарий балар, цӀен нах балар. Иштта царна тӀехьа цо къахьегар, царга цо дика хӀама хьадайтар. МоллагӀа вола бусалба саг мишта хила веза? Шийна уллув латташ бола нах даькъала беш хила веза из. Шийна уллув латташ бола нах тоабеш хила веза из. Шийна уллув мел йола моттиг хьахозъеш хила веза из. Из да бусалба сага дакъа. Цудухьа чӀоагӀа дехар дергда вай. Вай пайхамарца кхоана доагӀаргдолаш къематдийнахьа Дала ялсмале чу саца моттиг йойла вай, цун лоалахой долда вай, цунца мажлисе цхьана долда вай. Вай дезала вай доал ца деш, цу моттиге вай кхоачашде аьлча бакъ дац, дезала доал де деза вай. Ламаза дезал сутара бе, жамаӀатаца лоаттабе дезал. Хье маьждиге воагӀача хана маьждиге воалаве. Тахан дуккха говзаленаш я вайна яьнна. ХӀанз оал саго са дезал беций уж. Тхьовра заман-м цун дезалаш цунца бар. ХӀанз дезал сарахьа даьнна бӀарг ма ца гуш, ара ба дезал. Цар во дар дича вайга массанега кхоач уж. Цар машен сиха хохке вайга массанега кхоач. Цар къаракъ моле вайга массанега кхоач. Цар уж молхаш техаш вайга массанега кхоач. Цудухьа боккъала уж са дезал ба аьнна, да йисте валац. Уж цунна ма бий, сона бала бац аьнна, вай йисте далац. Уж дезал дика болаш, кхувргболча оагӀон тӀа къахьега деза вай. МоллагӀа саго хьатӀавена, шийга аьлча, ший воӀ хьатоаве аьлча, эгӀаза ма ах, цунах моастагӀа ца веш, ер Ӏа сона дер дика вошал ма да, Ӏа сога яхар дикадар ма да аьле, ший дезала цо гӀо делга ха а ховш, из хьаэцаш цу хӀаман тӀехьа нийсбеш дӀаваха веза из. Хийла вайна юкъера боккхийчар оалаш хезад сона: са дезалхочунга цо харцахьа хӀама деш воалле, хьай дезалхочунга аргдар цунга ца аьлча пурам дац хьона, аьнна оалаш. Из дикачун къамаьл да. МоллагӀча цо хӀама ма аьллинге эгӀаз ухаш, цунах дов лувцар дий, из харцахьа болх ба, из ший дезалхо кегавар из ва. Дезал лорабе беза вай. Харцахьа чутувса йиш яц. Вай боккхагӀчар цӀаькха а оалар: дезал къонгаш кхийча къаьстта да зовза хила веза, аьле. Из фу яхилга да? Уж къонгаш зуламан чу гӀоргбоацаш, цар во хӀама дергдоацаш, уж сихлургбоацаш, лорабе беза цо яха маӀан да цун из. Боккъала вай дезал лорабергба вай. Тахан герзах лорабеш мо машен а лорае еза вай. Машен дукха Ӏайний вай хьа. Иштта арабаьлча, цу телефонца дале а, кхычахьа дале а, уж мерза хӀамаш гучадувл царна, уж йохкаш йола молхаш гучаювл вайна. Дуккха йохкаш моттигаш я яхаш, боккъала йохкараш совца, шоай дезал лорабе, вай хьа ца ийой, уж йохкараш хургбацар. Боккъала цу хӀаман тӀа дезал кхебе сутара хила деза вай. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Дала пайхамарца лерхӀам баьчарех долда вай. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي من على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله. صدق الله العظيم. أيها المؤمنون، إن الله تبارك وتعالى, беркате веза воккха волча Дала, أكرم البشرية, деррига адам Дала лийрхад, адамашца лерхӀам баьб, بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар Мухьаммад дунен чу вайтарца. الذي, из пайхамар ва из, أنار به, цунца, طرق النجاة والسلامة, вай кӀалхардолаш бола, вайна моаршо йола наькъашта лира деш, уж сийрдадоахаш вена пайхамар дунен чу вайтарца. قال عز وجل, веза воккха волча Дала йоах: قد جاءكم, шуга денад, من الله, Даьлагара, نور, лира денад шоана, وكتاب مبين, белгала долаш дола китаб Къуръан денад шоана. فكان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, вай аьла Мухьаммад, رحمة من الله سبحانه بنا, Дала вайца баь болаш бола къахетам ба-кх из. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: لقد جاءكم, шуга, رسول, элча венав шоана, من أنفسكم, шун дегӀа мегӀа волаш, عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Шоана хала долаш дола хӀама шийна хала долаш, иман диллача нахаца кӀаьда-мерза волаш, уж дика хилара сутара волаш вола пайхамар венав шуга, йоах Дала Къуръан тӀа. فنشر صلى الله عليه وسلم, пайхамаро доаржадаьд, الرحمة, къахетам боаржабаьб цо, بين الناس, наха юкъе. ورفع عنهم الحرج, цу нахага йолаш йола саготонаш дӀаяьхай, дӀаайяьй цо. والمشقة, царга йола халонаш. وقال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: إنما أنا, со, رحمة مهداة, шо нийсдеш Дала байта къахетам ба со, йоах пайхамаро. فهو صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар, سهل الخلق, гӀулакх атта долаш хиннав из. لين الجانب, оагӀув кӀаьда болаш, цун юхе хьо нийсвелча, цунца юхе хилар кӀаьда долаш хиннав из. يدفع السيئة, во хӀама хьанийсделча, юхатохаш вар из, بالتي هي أحسن, хозагӀа долчунца из во хӀама юхатохаш вар из. يصل من قطعه, шийх дӀахаьдачох дӀахотталуш вар из. ويعطي من حرمه, шийна хьадалар хьарам даьчоа хьа ца лучоа дӀалуш вар из. ويعفو عمن ظلمه, зулам даьчоа гешт деш вар из. وكان صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, لا يتكلم, къамаьл деш вацар из, إلا فيما يرجو ثوابه, маьл хургболаш дола хӀаманга, маьлага дог доахаш метте мара къамаьл деш вацар из. ويقول, оалаш вар пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: من حسن إسلام المرء, къонахчун ислам хоза хилар, تركه, цо дитар да, ما لا يعنيه, шийна тӀадоацаш дола хӀама цо дитар да, аьнна, из оалаш вар из. Ай, цун маӀан: من محاسن الإسلام الإنسان, адама ислам хоза хилар да-кх, وكمال دينه، إيمانه, цун иман камил хилар, أن يترك, цо дитар да, ما لا يهمه ولا يليق به, шийна ца эшаш дола хӀама, шийца тоам боацаш дола хӀама, من القول, дешах, ше ала тоам боацаш дола къамаьлаш ца дар, أو الفعل, е шийца тоам боацаш дола белхаш ца леладар, ويشغل نفسه, ший дегӀ мошхал дар да цо, بالأمور التي, цу белхашца, تصلح حياته, дийна хилар тоадеш, وتنفعه في آخرته, къематдийнахьа шийна пайда бергболаш дола хӀамашца ше къахьегаш хилар да из. يحب الخير, дикадар дезаш хила веза из, للناس, наха. يقول صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: لا يؤمن أحدكم, шух цаӀ иман дилла ма вац шоана, حتى يحب لأخيه, ший бусалба вешийна, ما يحب لنفسه, ший дегӀа деззара бусалба вешийна из дезаш веце. Ай, цун маӀан: لا يكتمل إيمان المرء, къонахчун иман камил ма дац шоана, дизза ма дац шоана, حتى يحب الخير لغيره, кхычоа из дика дезаш веце. فلا يتمنى لهم إلا الخير, цу кхыболча наха дикадар мара дог даха йиш яц цо, наха во дар хилар хеташ хила йиш яц из. وتحث على المحبة, вӀаший адам дезара адам сутара деш хила веза из. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: أولا أدلكم, шо тӀанийсде аз, على شيء, хӀаман тӀа, إذا فعلتموه, из хӀама оаш хьадича, تحاببتم, шо вӀаший дукха дезаргдола хӀаман шо тӀанийсде аз. Из фуд аьлча: أفشوا السلام بينكم, шоашта юкъе салам доаржаделаш. فكان صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар, سلاما ورحمة, моаршо хиннав шоана из, къахетам хиннаб шоана из, في أقواله, цун дешашкахь, وأفعاله, цун белхашкахь, أوفى الناس عهدا, наха юкъе тӀехьа ше яь чӀоагӀо кхоачашъеш хиннав хьона из, وأبرهم رحما, гаргало лораяргахь, къахетаме хиларгахь тӀехьа дика деш хиннав хьона из, وأكثرهم علما وحلما, нахал тӀехьа Ӏилмангахь хиннав хьона из, нахал тӀехьа кӀаьда-мерза хиларгахь хиннав из. اللهم, Веза Даьла, وفقنا للعمل بهدي رسولك, хьай Элчан Мухьаммада наькъаца Ӏамал е товфикъ далахь тхона. وارزقنا شفاعته, цун шафаӀат рузкъа далахь тхона. Веза Даьла, массанена хьайна мутӀахьа хила тхона товфикъ далахь. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.